llama por la ventana a doña Clementina. Hola, niña. Hola, doña Clementina. Doña Clementina, ¿ya usted cosa en el huerto por las tardes? Que rechaza de cuando en cuando una mirada a la ventana, por si le sucede algo a la niña. Sabe usted, está enferma y no puede ir conmigo a las tierras. Claro, señora, nada me cuesta, márchese sin cuidado. Hasta luego. ¡Pascualina, vamos! ¡Es ya muy tarde! Aquí estoy, calma. Hasta luego, niña. Que seas buena como tu hermana. Déjame, Pascualina, déjame. Adiós. Pipa, no te preocupes. Pascualina se ha ido. Ella es una bruta, es una salvaje. Pero no te preocupes, yo estoy aquí y te defiendo, porque tú eres solo mía. Hola, niña. Hola, doña Clementina. ¿Con quién hablas? Hablo con Pipa. Duérmete, Pipa, duérmete ya, que llega el coco y te comerá. Hola, Clementina. ¿Has preparado algo de comer? Hola, has vuelto pronto hoy. Disculpa, pero todavía no. En un segundo estará todo listo. No tengo ganas de comer. Pero, ¿con quién habla la niña de los Mediavilla? No sé, tiene una amiga que se llama Pipa. Una amiga, esa niña no tiene amigos, es una solitaria. Su madre, que es mi paciente, dice que porque la niña es muy mala. No es mala, será tímida. ¡No la defiendas! No es niña tuya. Tú no has sido capaz de darme un hijo, porque eres mala, como todos los pueblerinos de aquí. ¡Y déjame botella, por Dios! No soporto más este pueblo. A la ciudad me voy. A lo mejor sin ti me voy. Y todos aquí se repetirán y gritarán: el mejor médico del pueblo se ha ido a la ciudad. Pero no te pongas así. ¿Qué manera es esta de gritar y de insultar a todos? Yo hago lo que quiero y seguramente no eres tú que va a decir lo que tengo que hacer. Por el momento me voy y no sé a qué hora regreso. Así que por favor no me fastidies más. Y no te atrevas otra vez a hablarme de esa forma, Clementina. ¡Pascualina! ¡Pascualina, vamos! ¡Es ya muy tarde! ¡Apresúrate! Un momentito, madre, que estoy terminando mi desayuno. Que no es tarde, que nos esperen. A las guapas siempre nos esperan. Oye, niña, cuidado. Si hay algún problema, llama por la ventana a doña Clementina. ¡Hasta luego, señora! Adiós, niña. No molestes a los vecinos. Y no hables sola como una loca. Déjame. Adiós. Pipa, no te preocupes. Pascualina se ha ido. Mira, mañana te voy a comprar un vestido nuevo y también zapatos para que sea la más guapa de todas. Vas a ver, Pipa, qué guapa vas a estar. Hola, pequeña. Hola, doña Clementina. ¿Cómo estás? No muy bien, gracias. Estoy enfermita y por eso no he podido ir con mi mamá. Pobrecita. ¿Y entonces qué haces? Juego con Pipa. ¿Pipa? Sí. ¿Quién es Pipa? Es la muñeca. ¿La muñeca? Sí, la muñeca. ¿Puedes enseñármela, por favor? ¿Me la devuelves? ¿Me la devuelves, doña Clementina? Sí, está. Mira, Pipa, es hora de comer. Vamos a ver qué tenemos. Un plato de garbanzos. Pero a mí no me gustan y no tengo hambre. Vamos, cómelos tú, mi pues. Vamos. Abres la boca. Por favor, cállate, que me desesperas, me desesperas, me desesperas. Tengo una hermana estúpida. La más estúpida del pueblo. Yo no soy estúpida. Sí que lo eres. No. Sí, y cállate. ¡Pascualina es muy mala, Hasta luego, don Leoncio, que descanse y provecho. Hasta luego. He recibido una carta de tu hermana. Parece que nos viene a visitar este fin de semana. Estoy seguro que fuiste tú a invitarla. Y entonces, tú la recibes. Yo no quiero tener ningún problema. Esas son cosas de mujeres. Me voy a mi cuarto. Don Leoncio, por favor, venga aquí. La niña está muy mal, no me habla. ¿Qué habrá pasado? ¿Qué tendrá la niña? Ojalá que se reponga pronto. Es tan dulce, tan delicada y tan pequeña.
Bueno, no está bien. Siempre ha sido delgadita, no ha comido nada y no tiene nada de fuerzas. Pero que no se importa. Tengo sueño, me voy a dormir. Despiértame a las... No, déjame dormir. Hola señora, lo siento por la niña. Espero que vaya a sanarse pronto. Yo también lo espero ahora que ella está mal. Tengo que privarme de los brazos de Pascualina. Chiquita, cuida a tu hermana, ¿sabes que es tonta? Sí, madre. Tengo el permiso de pegarle esta vez. Claro, que el pueblo no diga que yo, Camila de los Mediavilla, tenga una hija maleducada. No se preocupe, madre. Estoy yo aquí con la desgraciada. Te preocupes, Pipa. Yo estoy aquí contigo, ¿vale? Mira. ¿Qué tienes? Nada. Nada. No, nada. ¿Y eso qué es? No. ¿Eso qué es? Pascualina. ¡Deja! Pascualina, ¡Tonta, deja! déjamela, por favor. Y cállate. ¿Cómo me divierte hacerle enojar? Teniendo fiebre, está muy débil y no tiene nada de fuerzas. Este es mi momento. Ahora se la voy a esconder y jamás podrá encontrarla. Por favor, dame mi ¿La muñeca, quieres? por favor, dámela. Tómala. Doña Clementina, Doña Clementina. Niña, ¿qué ha pasado? Doña Clementina, Pascualina me ha robado a Pipa. No, por favor, niña, no llores, por favor. Voy a buscarla, ¿bien? ¡Pascualina! ¡Pascualina, estoy hablando contigo! ¿Qué quieres? ¿Qué le hiciste a la muñeca de tu hermana? ¿Muñeca? ¿La llamo muñeca? Anda, es una estúpida ramita seca. Bueno, ¿qué haces con esta ramita? ¿Es de tu hermana? Yo no tengo esa ramita, que es solo una porquería. Escucha muy bien. Ella quiere a su muñeca y yo quiero que tú se la devuelvas. Vamos ahora. Escucha muy bien, señora Clementina. A mí no me manda nadie. Y mucho menos sé. Yo no soy hija suya, afortunadamente. ¿Y qué cree? ¿Que porque es la esposa del médico puede mandar a todos? A mí seguramente no. De todos modos, no tengo esta ramita, que es solo una porquería. Bueno, ¿dónde está? Yo. ¿Qué sé yo? ¿Dónde está la horrible muñeca de mi hermana? Que no me moleste más. O voy a decírselo a mi madre. Tengo hambre, mucha. ¿Qué haces? Voy a ver a la pequeña. Todo está sobre la mesa. Esta muñeca me la regaló mi abuela cuando yo tenía 4 años. Y desde entonces nunca me he separado de ella. Ahora es el momento. Voy a regalársela a la niña y ella será muy feliz. Hola señora, ¿puedo? Ay, usted, doña Clementina, válgame Dios, perdonará en qué desorden la recibo. No se preocupe señora, está aquí para ver a la pequeña. Le he traído un regalo. Niña, mira quién viene a verte. Doña Clementina. Pequeña, mira lo que te traigo. Te traigo otra pipa mucho más bonita. Doña Clementina. Es una muñeca muy bonita, pero no es mi Pipa. Habráse visto la tonta, la desagradecida. Ay, por Dios, doña Clementina, no se lo tengo usted en cuenta, que esta moza nos ha salido retrasada. No importa, mujer. No importa. ¿Cómo te has atrevido a tratar así a doña Clementina? Que es la mujer del médico que te ha traído este regalo. No te mereces nada. No sé a quién te pareces. Eres un idiota. Pareces que no eres mi hija. Tu hermana Pascualina es bella e inteligente y tú saliste tonta y fea. Dios mío, Dios mío. Clementina, ¿qué haces? Una muñeca para la niña. ¿Una muñeca para quién? Para la niña. Para la niña. ¿Y por qué? Está solita. Uy, está solita. Clementina, te doy un consejo. Que no sepa yo de otras tonterías que le vas llevando todos los días una ramita a la niña. Yo no quiero ser el payaso del pueblo y todo el mundo se ríe de ti. Y de todos modos, la niña se va a morir. ¿Se va a morir? Pues claro, ¿qué remedio? Tiene fiebre muy alta, no come y los Mediavilla no pueden cuidarla. Es solo un estorbo. Es mejor para todos que se muera. Se va a morir. Niña,
niña, ¿cómo estás? Doña Clementina. Mira, te traigo a tu pipa. Doña Clementina, tampoco esa es mi pipa. ¡Esa no es mi pipa! ¿Yo cómo puedo hacer sin mi pipa? ¡Yo me muero! ¡Yo me muero! Bueno, chicas, en el cuento la niña se va a morir. No, no tiene que morirse. ¿Y entonces qué tiene que hacer? Tiene que defenderse, tiene que defenderse, tiene que defenderse. Muy bien. Niña, defiéndete. Vamos, defiéndete. Pascualina. Oh, 1. Yo no soy estúpida. no. 2. Yo no soy fea. 3. Soy muy inteligente. Anda. Y ahora quiero mi pipa. Perdóname, tú eres inteligente y juegas con esta. ¿Por qué no? Y tú la quieres, ¿verdad? Es mía. Dámela. Mm. Pascualina, dámela. Ah, no, no y no. Olvídala, porque ahora Pipa es mi muñeca. ¿No me la devuelves? No. Vale. Niñas. Oh, ¡uy, qué sorpresa! Hola, niñas. Hola, Pascualina. Bueno, como eres guapa, bonita, fantástica. Yo te juro, Pipa es tuya, yo no la quiero. Bueno, niñas, ahora tengo muchas cosas que hacer. Adiós. Mi pipa. Doña Clementina, tengo a mi pipa. Aquí, mi amor. Mi niña tiene sueño, bendito sea, bendito sea. A la nanita, nanita, ella. Mi niña tiene sueño, bendito sea, bendito sea. La niña se ha dormido